ខ្ញុំគ្រាន់តែលើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរតាមដានហើយជួយរដ្ឋាភិបាលជួយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលដឹកនាំដោយសម្ដេចម៉ាណៃរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគណៈបកប្រឆាំងយើងក៏ដោយនៅខាងក្រៅនេះឥឡូវបងប្អូនអ្នកប្រឆាំងនៅខាងក្រៅហ្នឹងឥឡូវបងសំអាងក៏ដោយបងសំអាងនៅខាងក្រៅគាត់អ្នកជំនាញខាងហ្នឹងឥឡូវអ្នកឃ្លាំមើលកម្ពុជារឿងព្រំដែនកម្ពុជាដូចគ្នាបងឥណ្ឌាអាបងពុកគាត់បើមានឯកសារណាសំខាន់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឯកសារល្អល្អដែលអាចយកជួយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងគណៈកម្មការជំនាញព្រំដែនបានណាសូមជួយរុញឲ្យទៅជួយផ្ដល់ឲ្យទៅរដ្ឋាភិបាលយើងដើម្បីឲ្យរដ្ឋាភិបាលយើងនឹងមានប្រៀបនៅក្នុងការដោះស្រាយវិបត្តិបញ្ហារឿងកោះកុតនឹងប្រសើរជាជាងយើងចេញមកតាម Facebook ចោតប្រកាន់រដ្ឋាភិបាលកាត់ឲ្យអ្នកនេះកាត់ឲ្យអ្នកនោះវាមិនត្រឹមត្រូវទេវាមិនត្រឹមត្រូវទេអានឹងមិនមែនជួយជាតិទេអានឹងកំពុងតែបំផ្លាញជាតិយើងតើមិនមែនជួយជាតិទេកំពុងតែបំផ្លាញជាតិយើងវិញទៅទេពិតហើយថាយើងប្រឆាំងជាមួយនឹងសម្ដេចដៃជូនិងគណៈបកប្រជាជនយើងចង់បានការផ្លាស់ប្ដូរប៉ុន្តែអ្វីដែលជាផលប្រយោជន៍ជាតិយើងត្រូវការពីទាំងអស់គ្នាធ្វើអញ្ចឹងបានអត់ខ្ញុំសួរបងប្អូនធ្វើអញ្ចឹងបានអត់ព្រោះអានឹងវាជាផលប្រយោជន៍រួមរបស់យើងណាយើងកុំអោយថៃមើលមកយើងបែកបាក់គ្នាព្រោះថៃវាកំពុងតែបែកបាក់ផ្សេងក្នុងយើងចង់ប្រាប់ថៃថាខ្ញុំចង់ឲ្យលោកហ៊ុនសែនចេញមែនប៉ុន្តែបើឈរទៅលើស្មារតីអធិបតេយ្យពលរដ្ឋទឹកដីដាច់ខាតខ្ញុំនៅជាមួយហ៊ុនសែនខ្ញុំនៅជាមួយលោកហ៊ុនម៉ាណែតខ្ញុំមិនឲ្យបរទេសណាមើលងាយខ្ញុំទេបើសិនណាជាបងប្អូនធ្វើអញ្ចឹងបានណាប្រទេសជិតខាងហ្នឹងក៏វាខ្លាចញញើតដែរប៉ុន្តែបងប្អូនធ្វើអត់បានណាហើយបងប្អូនធ្វើអញ្ចឹងទៅអង្គថាវោវោចំណេញលោកហ៊ុនសែនមិនមែនទេចំណេញទាំងអស់គ្នាមិនមែនចំណេញតែលោកហ៊ុនសែនទេយើងក៏ចំណេញលោកហ៊ុនសែនក៏ចំណេញខ្មែរយើងចំណេញជាពិសេសខ្មែរយើងអ្នកចំណេញណាអេនិយាយមិនស្ដាប់អីមិនប្រេះជាឯងឈួតទេអីភ្លឺទេអីទឹកក្រែងទឹមសុបាយទេអីជាឯងទឹកក៏សុបាយពីរឿងរដ្ឋាភិបាលដកណេស CLV ចេញដែរថាជោគជ័យយោឃើញអាខ្លួនឯងនិយាយថាអា CLV ហ្នឹងគឺបានដោយសមិទ្ធផលការធ្វើបាតកម្មរបស់យើងរដ្ឋាភិបាលស្ដាប់យើងហើយយើងអត់ទទួលយកទៀតឥឡូវហ្នឹងដល់សភាហើយឥឡូវព្រឹទ្ធសភាអូខេហើយឥឡូវតិចទៀតច្បាប់ហ្នឹងចេញយើងចង់បានអញ្ចឹងគេធ្វើឲ្យហ่ะឃើញឲ្យតែយើងចង់បានអញ្ចឹងគេធ្វើបានឲ្យយើងតើហើយគេយើងចង់បានអញ្ចឹងគេធ្វើឲ្យឥឡូវប្រជាឯងថារដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែនស្ដាប់បកប្រឆាំងដែរទេនិយាយគេមិនស្ដាប់មិនបើគេមិនស្ដាប់រឿងអីដែលគេដក CLV ចេញគេទៅភ្លេចសមិទ្ធផលខ្លួនឯងណែយើងណាស់តើធ្វើអញ្ចឹងមកមិនមែនមកពីអាហ្នឹងទេមកពីមនុស្សយើងហ្នឹងគឺរកលេសយើងនេះបាននេះហើយចង់បាននោះបាននោះហើយចង់បាននោះគឺអាមនុស្សទើសគ្រប់រឿងអាហ្នឹងវាមិនមែនរឿងដែលយើងចង់បានពិតប្រាកដទេអ្វីដែលយើងចង់បានយើងចង់ឲ្យឆ្លោះគ្នាតើយើងចង់ឲ្យគេអាក្រក់តើនៅពេលដែលគេធ្វើតាមយើងយើងបដិសេធមិនព្រមទទួលទៀតម្ដងអរគុណម្ដងទទួលយកម្ដងអត់ទទួលយកឥឡូវចង់បានអីគេធ្វើតាមយើងយើងថាងរដ្ឋាភិបាលណាគេស្ដាប់យើងតែចុះបើគេមិនស្ដាប់រឿងអីគេដក CLV ចេញរឿងកោះកុតនឹងក៏ដូចគ្នាបើយើងនៅជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលរុញរដ្ឋាភិបាលយើងការពាររដ្ឋាភិបាលយើងដើម្បីដោះស្រាយជាមួយថៃរដ្ឋាភិបាលយើងមានកម្លាំងកាន់តែខ្លាំងទាំងអ្នកប្រឆាំងក៏ការពាររដ្ឋាភិបាលទាំងអ្នកកាន់អំណាចក៏ការពាររដ្ឋាភិបាលខ្មែរទាំងអស់រួមគ្នាការពារកោះកុតអានឹងគេឲ្យខ្មែរទាំងអស់គ្នារួមគ្នាការពារកោះកុតមិនមែនខ្មែរពួកឯងមកក្រុមនឹងទៅការពារកោះកុតបានទេអត់ទេឥឡូវពួកប្រឆាំងគេណាទៅការពារកោះកុតបានបើរដ្ឋាភិបាលមិនការពារកោះកុតឲ្យមានស្រុកណាយកប្រជាពលរដ្ឋទៅការពារកោះខ្លួនឯងទៅការពារដីខ្លួនឯងវាអត់មានអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលអ្នកចាប់តំណែងទៅការពារកោះខ្លួនឯងហ្នឹងណារដ្ឋាភិបាលឲ្យតែយើងការពាររដ្ឋាភិបាលស្មើនឹងយើងការពារតំណែងរបស់យើងតែបើរដ្ឋាភិបាលយើងហ្នឹងយើងការពារហើយគាត់បែរទៅជីទៅកាត់នេះកាត់នោះឲ្យគេអាហ្នឹងយើងដោះស្រាយទៀតអានឹងយើងដោះស្រាយទៀតដូច្នេះចំណុចនេះហើយដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់
trong bài chép đẹp bong con thật máu bị dương khá kê khẳng máu bị dương nâng cực tái chuẩn chương khí ảnh đọc bị nhóm dây chân tới chôm này dây đẹp chân tới cái thắng à lóng can chương tạo ra tha bị ba à ôi thưa mày à lấy chôm xua Obama thắc bảo ở lúc hát tạo ra tha bị ba chênh hỏi ở lúc cháu ra tha bị ba hỏi ngay nâng thật cắt cọc cốt ở dùn à lấy bộ bạch hàng lúc ai nâng tự do cọc cốt màu vinh ban đại ọt cái thầy ý hướng do cọc cốt men hướng qua tới hướng hướng ra tha bị ba à bờ hướng ra tha bị ba à mày có bọc bằng cái cháu à mày có toàn cái cháu à mày có cháu cái toàn luôn chẳng bao nè anh cháu thà kê luôn cọc cốt nè anh thử tự do cọc cốt nhưng mà quên tắt nằm lên tự do tắt bom ôn tầm nốt bẹt nắng ấy xua thật tầm nốt chậm nhanh chết đấy vì ắt chậm nhanh chết đấy nhóm ắt miền cà pê nè na thế còn tại nhóm cà pê bờ tây chết nung ạ cà pê bờ tây chết nung ạ à vậy thì nhóm này dây nó cà pê bờ tây chết nung nâng bờ chi chôn nung ạ bà dương thưa anh chẳng vì mình chậm nhanh thằng giòn khác dương nẹp bạch trắng co chậm nánh nẹp ca nằm nái co chậm nánh khăm ai dương khạc bất tật khăm ai dương túi bất tật khăm ai dương bị chi chôn tích phần tai pê đại miên hướng chỉ môi bò được tới khăm ai dương che sa mà kỳ kia nĩ à vây để khi ông trong bàn prachi khi ông trong hai a đi ok bọc nào sân tư nè xua tập bọc nào tháo đọc sẽ ai cọc cuối nâng ba này mấy kia này dây hướng cọc cốt ở tên dây hướng bắt sao sân tay đi có bao nhóm hai ạch khuôn nè bà sân là bộ bạch hàng nâng tới đất non bật đi có việc miên tên lý mua xây đai xóa anh ta tới vay cái khác ô dô bạch chi anh ta tới vay cái khác chẳng mang thác cống này dây đó là thật bật tay bộ nạp hiệp tật đây quả là dương dây bản năng á, à mấy bọc nào thôi những tên bậc cao đường chỉ mua yến, tên bậc cao đường chỉ mua thái, tên bậc cao đường chỉ mua liêu, bạch luôn pi bậc tề kế, à nâng đối a co sầm lạp luôn này chẳng, à nâng chuột sọc của chuột, à mà nâng chuột vong à mà nâng chuột bạc nâng á, nhom chỉ khai mà rú bạc nhom bạch hát mình ao à chuột à nâng tên bẩm phan khai thế, hãy tới chuột chỉ mua yến, hãy tới chuột chỉ mua thái, hãy tới chuột chỉ mua xiêm, bậc tề hãy ăn miên nhiệt chật khang thế. Chẳng phụ nâng kia ta đảm cái này hay chạy kia tam phơi chật ái từ phân Ảm Rích ái phân Canada cái chú ái ca à mà nung na à krong na thơ nhắn nhóm môn kê cứ chỉ nẹ chạy mục lúc ai thở đăng tha nì vô bái chiết mình mến nì vô bái tam cầm hăng sọc bộ quơ đôi phụ lúc ai tê lúc ai nì dây nâng á cứ nì dây son sắc cho ngạc hiếp ta bà ở lúc ấy đã bay bật tê chết ở lúc ấy thử kích bê ná thử ruộm cho mùi khía bê ná thử bật cuốt bật khía bê ná thử ruộm cho mùi khía bê ná thử bật cuốt khía hơi dương ở trẻ thường chẳng nghe ai tàn rốt tháp bị ba chua cho mùi bò rồi tê luôn anh mình thấm tàn mình chô cho mùi rốt tháp bị ba tê bài tay chị chô cho mùi nâng bò rồi tê mà chua cho mùi rốt tháp bị ba luôn ấy hơi mà tầm lẽ cầm hóa rốt tháp bị ba luôn ấy tu chỉ ra tha bị ba dương khóc cả tao ta đầm nặng ca mũi đại dương trời nơi chỉ mũi đừng ra tha bị ba dương dương trời tận nơi chỉ mũi ra tha bị ba gì đối hướng có con chừng mình men chỉ riêng dương rung ra tha bị ba chơi nhé chỉ riêng không ai dương rung kia chỉ mũi đừng ra tha bị ba đã bay phải chết thưa ao thay với chúa kia mà dương phải thả nhóm nẹp phải chăng nhóm quan tro chậm nặng ca này vô bài របស់រដ្ឋាភិបាលក្នុងការដោះស្រាយគណៈបពប្រឆាំងការពារក្នុងការដោះស្រាយអំពីអធិបតេយ្យពោណភិបតេយ្យបច្ចុប្បន្នខ្មែរអត់មានទំនាស់ចំនួនពេលហ្នឹងថៃវាមានចលោះទៅរដ្ឋាភិបាលវាយើងមិនត្រូវរៀនតាមពួកថៃទេបើយើងចង់ខ្លាំងប៉ុន្តែយើងអត់អញ្ចឹងទេយើងស៊ីអាចគេយើងយកអាចគេមកស៊ីណា อันนั้นให้ได้ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនដល់ពេលយើងនិយាយទៅទៅប្រាប់ហ៊ុនសែនផងអាជាអញនិយាយនឹងបើលោកហ៊ុនសែនក៏ចូលមកក៏ស្ដាប់ឮហើយចាំបាច់អញទៅប្រាប់ណាអញនិយាយតាម Facebook អ្នកណាចង់ស្ដាប់ក៏ស្ដាប់បានហើយណាហើយចាំបាច់អញទៅប្រាប់នៅនេះទៅប្រាប់នៅនោះស្អីអញនឹងស្អីអញនិយាយតាមនឹងដោយសារតែអញចង់ប្រាប់តាមសាធារណៈហ្នឹងហើយអញចាំបាច់ទៅប្រាប់ផ្ទាល់ផ្ទាល់ហីណា
ແມ່ນແບບຕອບຕອບແລະແບບຈະສາທິນະນັ້ນເບິ່ງລູກຄົນສານຈົ່ງມາສະດັບກໍລືອະບາລູກສົມນັ້ນຊີຈົ່ງມາສະດັບກໍລືອະກໍລືໃນອໄວແຕ່ອັນຍັງໃຫ້ໃຫ້ມາສະດັບກໍອ້າຍລືໄດ້ໃຫ້ມາສະດັບກໍອ້າຍລືໄດ້ຖ້າອ້າຍລືອ້າຍກຶດຕຶ້ງອ້າຍກໍດ້ອຍສາຕໍ່ສອບລູກຄົນສານເປດາລນີ້ຕຶ້ງຕາສາໄທພວກມັນນຶກມາຈໍານວນຈັ່ງແບບບ່ອນນະມັນນຶກຫມູ່ຈໍານວນໃນທາງແກ້ວອ້າຄະ
chẳng chẳng sông bị chẹt bản năng chọn bà nhâm sông bị chẹt bản năng anh đang chỉ dụ bọc nhâm việc cột kriết bản tích men vi acro bản tích men còn tái cứ nhâm bờ dương kết đào bản tích chẹt dương dương bọc băng ca bạc cút bạc chén nị vô bài chỉ mùi lô con sai mùi ăn lờ cống kênh chầm nanh dốc à thấp bật tay kênh chầm nanh nhọc bán nè nó khổ thả nè chứ bị xe nị vô bài dốc à thấp bật tay mà kênh chầm nanh nó khổ thả mềm tên chầm nanh ban tay sọc kê tổng ớt ớt mình chầm nanh ban mà sọc dương này đôi khi tay ngành dây cả lo mau à mũi lụ khăn lụ hơn sáng chào lụ hơn sáng cắt đây ở dùn vì tất cả các khắc cắt được không khăn tì vì tất cả áo kia chẳng nó vì dây cái nông Facebook có cắt nó cắt hôn sang cắt đây ở dùn bà này bà này bà này bà này cái lấy đi cái lấy đi cắt áo kia mong à lấy tất cả áo thay đi đà tất cả áo thay đi hát ấy bạn chỉ dân thư vô bài chăng hát ấy công vô à thức bà tay mà thư vô bài nếu không xung cung bị chia tất bà tay thư chẳng nghe à thư chẳng nghe nè à thư chẳng nghe trời kết mời bạn cho chỉ bị xét thực tại dương áp toàn miền bắc áp toàn miền bắc cô ấy cục quản chủ bùa phong nè dương thử cho cha cái này dương thử đọc sĩ cái này nếu không cầm long pin nữa chỉ bị dương mình thử vô cảnh nó ngồi li long nâng vô bài đi gì luôn mà thực tại nó cùng cùng vô mà li long mình sọc bên tay mình men mình ao tam tám mình ao kpt dương miền vị thi kpt đôi bong sầm an chứ bởi quát miền ai cả xa bẹ con chỉ mui nâng ai cả xa để vô chi nè bắt tay chật hàng bán dương bắt chun tới ra thà bị bá nè chia sầm ngắt cả đôi chia ấy cả đôi nè chia sầm ngắt cả đôi chia ấy cả đôi anh đứng cười chẳng chẳng dừng kết mưa ở bàn cho bà ai chậm nói nè nè cái crowd chỉ muốn làm lấy scoot ôn về này pro làm lấy scoot khá bờ dương mình pro thò cái đôi để về cà tê ta chẹt về nâng anh đứng bên đây ta là ngu chẳng hiểu về này bên đây ta là bên đây ta là ngu chẳng nghe vì phơ dương phép ao đắng tại vì nơi tập phơ chẳng dương prà thọm đa thế nơi bên na đại mai ở công tha lão kê mai ở dương cái đó bà phơ phép tới câu nâng nơi tầm mình che thế tầm lạng tầm lệ nhai mình chăng à nâng kim hậu cây cầu đi cứ đặt ao đắng khôn khó tới thàn đấy anh phép anh che mấy cô mình phồn kết mưa chụp a mưa kết mưa sân mưa à kia gì bị cô ai được kết đường cả bay à kiện dây bị cái bấy ai cái đường cô kiện dây bị cọt cốt ai từ cái đường bạch nào xanh nhé từ cái đường bạch nào đường bạch nào đường mũi đạch được lại hướng cọt cốt đường mũi đạch được lại bên trắng bầm áo đặt là mình cả đầu bầm áo đặt là mình cả chẳng ai mà đưa từng anh trắng bầm áo đặt là mình cả đó đặt là mình mềm đặt là chân tàu mà nên mình chẳng nên ngài bảo bổn chẳng xem sông cho rung dục bò bản năng cho mà ở miền này thế bọn vốn thầy xong anh nhà anh nhà mơ comment bọn ôn bằng tích mà xong anh nhà mơ comment bọn ôn bởi chí chân thấy thả bắt cọc cốt đầu xa rồi thả bị bà thấy cặp ở khmai hay là vậy mà dương khắc tha rõ thà bị bạc máy cắt cọc cút ai thay từ mình chắc mà trong lượt của tiên là bọn đừng mòn gì nâng à lượt của tiên là bọn đừng mòn gì nâng à bà bọn sao vừa đất cùng nhưng mà đang nạp bạc nạp đi vừa đồng bọn đừng vừa gặp ông đọc đọc xe ai gặp ông cho cha cái này chẳng hạn bà bụt không ôn lông này dây bất chỉ trăm trời khi ông quan trò mùi rồi phía rồi si chậm rồi na khi ông này dễ từ lớp này vô bài bằng bài chạy cái tê rương cọc cốt khi ông ăn này dễ thế bị buộc khi ông ăn chậm liền mà rùa rương từ ăn nó vì mình men chỉ rương chậm luôn bài chạy cái tê thế vị trí chậm rùa
này cả kênh chấm nhanh này vô bài tiền nơi dọc thái tiền của ạ bị đặt nơi dọc thái tiền bộ ô dương nhạc liên và này Facebook này này vô bài nó càng kéo nó cứ sắp ở trong bàn kênh chấm nhanh này vô bài luôn đốt ở khói rồi ở cháu thuê dòng mấy áo và tê tầng phi nó xuống cái này chẳng là nó mình men chỉ đường là ổ tê mình men chỉ đường là ổ tê đại khát bà hơi dương thật đăng thay dưỡng và tê dưỡng tốt nè và chi chuôn dương tích nè nè hơi dương áp đó kê tê mình men miên này tha mình đo cái cặp tật đầy ở kia đấy nè mình men miên này chẳng nghe cặp bên tay dương thật đăng tha dương sẽ mặt tập tiếp mình đo kia mình men tập tiếp luôn này nè mình men tập tiếp luôn này đi bên tay sừng kia men chỉ đường là ổ này dây ban lo na lục lồng bất chi nẹp phải chăng miên cầm nứt chiết men ba bỏ vùng xa ở côn vùng xa bong sơn chân na hèn ôn long che chênh toàn bà nơ tại lung lung bị môn mốc mai căn từ lần nguồn tam ở ba nhầm che nha nhầm che nhận nơi tại anh ba áp ôn sna tha bong long là lấy kêu kêu ba bà miên khâu ấy bị mai ấy phụ về chùa kia chỉ mui nâng nhẹ chật kháng vì hót đong đai gọi kì bà anh à, đứng đôi rương là không rương bà long luôn dương miên cả rương là khao bò dương á miên hương ấy bọn đai à, này ri mà nhé đại bắt đây rồi hót đai rồi nó rồi đong đai từ sạch tứ rồi phai đai một hàng để nó đòi hót rồi máu men hót ná hót ập phai rồi từ đấy hót ập đong từ rồi sắp tới là bọc ở đây tìm hết cái chậu ở đây sập hỏi ban dọc luôn nâng thua chi bộ phần từ à chậu nó ban dọc luôn thì cái hai hỏi đòn đang ở chậu nè anh nói chăng hỏi dương nhà bạch chăng những công thơ đôi bộ bộ công thơ đôi người ri mà nẹt nung nè khuyên chậu hiện sàn tích hỏi đòn đang ở chậu hỏi phai ở đấy à chậu nó bị chặt sầm lấp đã tìm bằng hết sấy nóng chậu nó giờ tôi sầm lấp chậu đây ta giờ tôi thưa ở đây si ai đây số bùa tới chậu giờ tôi sầm lấp chậu ta mà anh nâng chân anh nâng đôi kia nâng khai dương này phải chẳng dẫn dứt kết ở bên tên hướng khai dương miên cả mà bong phu mai là o nà bong o quân cầm lăng bất rộ bọc xiêm thật nơi lưu krom mùi nà đai bong krom nơi bị krói bà mạc sát rương xiêm bong bong hến khi nhóm ọt đằng tế rương xiêm khi nhóm bằng như vậy tế mà bị bố rương sọc kê tục ở kê đọc ra cho krom nà khăn krom nà xói quả nà khi nhóm đằng chê xiêm mà lấy trả lại cho mẹ tôi đã lấy đi xiêm vì cụ vì trả lại cho chờ thôi ao đặt mai dương sừng ngon kim tốt ao cụ xiêm luôn anh nè trả lại cho tăng bị crom bạc cát ai có hôm ai lương máu xiêm thiệt nên không viết na trả lại cho này dương kết mơ vì mình đại bát tên na plap đô này dụ rồi mình tray mặt năm mà đong pi năm mà đong mặt năm mà đong pi năm mà đong hay là biết đi lên bài lọc bài lo đi vô lấy đi lên bài lọc bài lo đi đối với này riêng bài nhà hà xiêm này, tầm khánh cái khai dương rừng mỏng nơi ao xiêm, khai dương công tư và lục và lạc chỉ mui kế hơi công từ dọc riêng xiêm nâng mọc kết cù về tốc ao xiêm nâng quỳ chuột này cả, riêng sọc kế thế, anh nâng chân, tầm khánh dương gì khai, dương cà phê khai dương tự, anh nâng cứ bàn nâng bàn này, mà,